Back it again with another. Siyabonga. Hlukuluza. Siyabonga. Hlukuluza, hlukuluza, hlukuluza. Fethu bafethu mnandi. Asimnandi. Ah, fele nami ngimnandi bafethu. Bhekani angizange ukuningi anibongithola. Angizange ukuningi, angizange indaba enzima. Ngizwe nje uyabona la phela kuseleke mnandi yabo. Yeah, kuseleke mnandi nje. But guys bhekani, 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 bhekani bafethu. Ngize like ngizonibuza couple of questions nje. Ngisola 2 3 2 3 2 3 ngisola. Yeah, but mina ngiplan ukuthi ni ya ngizothola le wonke. Ngizothola wonke. Okay, question yokuqala, okay, ni ready bafethu? Yeah, simnandi. Ni ready? Yeah, siri. Alright, yeah, ithi question yokuqala bafethu. What language do blind people speak? Blind people speak. Yo. Hand language. Ini. Bani? The sign language. Sign language. Yeah. About blind. Blind people. Angicaba. Eish, eish. Fili? The danger is to us, even you can Get the danger. Sign language. Sign language. Blind. Wena uthini? Hayi sign language. Sign language. Fili? Sign language. Ah, but sign language bafethu nanezwe. But sign language nanezwe. Hayi bafethu ngiyabonga nithi sign language. Ah, sikaqedi. Khulula, ngise relaxa. Angirelaxile. Breathe. Relax. Asikafiki now question number 2. Sesiyakhona manje. It's a question is 2, right? Interpret in English. Ungayi-answer. Yeah. Do not answer but interpret in English. Sure. Ithi-ke question. uMandela i-president yesingaki yase-South Africa? When is Mandela the president of South Africa? Okay. Uthini? When was Mandela the first president of South Africa? Cela uyiphinde manje. When was Mandela a president of South Africa? When was Mandela the first president of South Africa? Bafethu, mina angazi ngale nkulumo yabo ayishoyo. Cela ukuthi ni-comment down below ukuthi yiyo noma kusiyiyo. Angazi, yiyo noma kusiyiyo. Commentani bavine ngipile ukuthi ni hayi bo-worry vele aba-serious yi answer le uyo wrong lo, uyo right lo, uyo right lo, uyo wrong lo. Awafethu ukuthi kena nginivale lapho before nginivale lapho kancane yokugcina ngci, yokugcina ngci. Ithini yokugcina ngci? Ithi yini? Sengiyayishintsha manje, ngiyayishintsha manje. Yini inqobo ye-English ngesiZulu? Yo, kome English ngesiZulu. Danko please. Yo, Yini inkomo ye-English ngesiZulu? inkomo ye-English. Yini? Nkomo ye-English. Yeah. Yeah, ngesiZulu. Cow. It's a cow. Yeah. Feel it? Cow. Get right right here. Get right right here. Ah, futhi commentani, comment, comment. Ningitshela ukuthi futhi ba right noma wrong. Noma u wrong, noma u right. Noma u right, noma u wrong. Awuzweke bafethu. Dankie, thank you bafethu lona uNkosi the King. Angaqedi. I will be back it again with another people. Man, hayi. You know today. Feel the points in the shout out like your Instagram, Facebook, Twitter, usibiza bani? Mina ngilisheshishe ku-Facebook. Facebook. Sure. Alright, Feel it? Andile kubheka la Facebook. Ku-Facebook bafethu bafolloweni. Sure. Ngibatshela ama-answer ukuthi yini ama-answer nase ngiyahamba, I'm out.